Kan dam ṭha hnga maw? July thla ningli zanlai thawngchim ah kan tong ṭhan hna i tuzan lei kan tuzan kan ruah ding pawl hi tuchun hrawng ah Chinram thawngpang thar tete ummi pawl kha kan zohṭi hna lai. Cun le Thantlang kahdohnak siseh Thantlang peng mipi cheukhat ralring har ngaimi thil tete ummi kha zong kha than khawh kan i zuam lai i kan boruak hi nikhan nikhat el dinsa chin lengmang i kahdohnak zong a fak bantukin thawngpang chia tete tampi a um le Kan thei kho tuk le kan hngal kho tuk le phuan awk ṭhami le chim awk ṭhami kha chim kho le phuan kho kan i zuam ṭhan lai. Khattelei ruah ahcun Chin mipi cheukhat nan lung hi a dong pa ngai cang ti cu nan awka, nan caṭial, nan comment tete in theih a si i nan maw hrimhrim lo. Minung si ve ko ahcun mu. Minung kan si ve i thil pakhat kan tuah tikah kan hlawhtlin lo tuk kan ti lai maw? Teinak van har lio caan ahcun lungdong le phunzai cu minung ziaza si ko i kan mawhchiat bak hnga lo. I zei si poah ah vawleicung si le sung caan um lai, tei caan um lai. Tei dio caan um lai, sung dio caan um lai ee. Thil hi a sining tein kal khawh le zul khawh khi ṭha bik in ka ruah. Lai thawngpang chung kan luh hlan ah kan dawm cu kan dawi bak ko hna sehlaw tulio he zanchia ka chim bantukin cunglei in Zack Fighter Virtual hi Laitlang Chinram ah a zuang peng caah daithlang awk mipi nan ṭha lo. I Fimkhur tein ṭhudir i zuam u law fimkhur tein um i zuam u timi kha caan ah chim ka van duhmi a si. Salai Van Dawt Thawng, Mindat khua khamhnak kong hi na kan chim kho lai maw? Si, Mindat lei hi keimah nih thong ka hlat khawh tawk in cun sac ralhrang hi Mindat khuapi an nai ngai cang i atu tiang cu an lut kho lo. An lut kho rih lo. Kanpalet zong tu tiang an lut kho rih lo i Ralhrang pawl an umnak le Mindat khua hi a hla tuk ti lo. Le kamhnih karlak kahdohnak a van fak i an kah hrawng ah khan cun AA thazaang hi a ṭhawng lo nain Mindat le Kanpalet an lak ahcun Paletwa an nam lai ti ca a fiang i Paletwa an nam ahcun Paletwa an lak ahcun Rakhine ram lei ah zuan khawh an si. Cu lawng si loin Paletwa an lak ahcun ralhrang caah India ram he pehtlaihnak kha ol tuk cang. Le Rakhine ram in AA pawl thazaang tam ngai. Mindat Kanpalet lei ah cun Paletwa huhim ding in an rak kai timi kha thawngpang theih si i AA thazaang van tam i tu cu Mindat Kanpalet lei hi ralhrang ca lut kho rih lo. Le Mindat Kanpalet a khamtu hna hi Rakhine AA Cun CPU, CPA, Chin Brotherhood chungtel kha an si i kha chungah thazaang ṭhawngmi phu thum lawng an si. Mindat, Kanpalet le Matupi hi atu CPU, CPA, CB chung in tha ṭhawngmi an si i Zoland le CNDF le MDF Mara hin cu zeipipa cu an si ti lo. Ti tikah an thazaang hi a um tuk ti lo. Le CB chungtel phu thum le AA cun YA ralkap an si ve i local hriamtlai an si cun YDF an i tel cun I min ka van philh caah Meweng Meweng ti si ko rua Meweng Federal Federal Union Unite timi sa unit union ti dak si mah mah team pawl kha an i tel ve. Le atu Rakhine ram Mindat le Kanpalet a khamtu hna hi atu phu nga an si i atu tiang ahcun sac ralhrang cu hmai an nor kho rih lo. Pehzul in kahdohnak kal cuahmah lio a si. Ralhrang lei zong thi le hliam an tam ve i atu CPU AA si hna seh cun atu Yo PDF ti pawl si hna seh YA si hna seh kha pawl zong khi hliamtuar le thi cu an tam ngai ve cang. Le kam hin karlak kahdohnak hi Mindat Kanpalet lei hi a fak ko. Falam peng CC ralkap nih an kham lio bantuk in kha tu an dirhmun si ve ko timi kha Kalay Mindat Kanpetlet kong kha ka van langhter khawhmi si selaw. Tuzaan kan ruah dingmi he Min Aung Hlaing he hin remdaihnak ser usih law hlawknak pakhat kan hmu lai maw timi kha kan zohṭi hna lai. Atu lio remdaihnak ser kong he pehtlai in cabuai cung ah minsen thut kan ti lai cu cabuai cung ah remdaihnak ser ding in kan mifim Laimi chung tampi zong nih an aupi an khuanpi. Kan pastor tampi zong nih an aupi an khuanpi. Cun mipi lei zong nih Min Aung Hlaing hi remdaihnak ser ko tiin a aukhuangmi le a phuangmi a chimmi tampi nan um. Min Aung Hlaing he hin remdaihnak ser usih law zeidah a hlawk hlawknak kan hmu kan ngei la maw timi kha tuzan ah a bipi in kan ruah te ding si. Le kha kong kan ruah hlan ah ZRA cawlcanghnak kha kan zoh phah hna lai i ZRA le sac ralhrang nih Tongzang cu an van lak i Tongzang khuapi ah sac ralhrang le ZRA nih hmunhma an van lak hnu in mipi lei an thahmi hi minung pathum ṭha tein theih an si cang. An sualnak an kawl le an hmu lo nain an hrem an vuaknak hna ah an thahmi ZRA le sac ralhrang nih kan Chinmi chungah pathum an si cang. Tongzang peng mipi ti. Cun a pahnihnak ah tu ah ZRA nih zei zei bantuk thil ṭhalo le sualnak dah an tuah i an kalpi cu ma ti ahcun mipi amah te um komi cu hlan i CC nih Tongzang an rak uk lio i an control lio i Chinland Council supporter a simi le Chinland Council a dirkamtu hna khua Tongzang peng te Tongzang khua pawng a ummi pawl khua ZRA nih an luh hnawh hna i CC a ra dirkamtu le support tu pawl khua in cheukhat an chuah hna i cheukhat an vuak hna cheukhat an hrem hna. Cun ZRA lawng si loin sac ralhrang nih zakatala zeipaoh an dirkamh hna tu lio ah le Tongzang peng Tongzang peng i CC a ra support tu a ra dirkamtu pawl kha ZRA nih an kal hnawh hna i an khua in cheukhat an ṭhawl hna cheukhat an vuak hna timi thawngpang theih a si. Cu lawng si lo i an khua ummi Tongzang peng khuate cheukhat ah CC supporter umnak hmunhma pawl inn le lo inn le lo an lut i an vok an khua an lut hnawh hna i an vok le ar pawl Khi zakatala an tlaih an tha i ticun an an tlunpi or an lak tim ka thawngpang theih a si i a sa hnan ei ti ka thawngpang thei si i a pawi taktak. Mipi harnak an pek ngai hna ZRA nih. Le hin kong hi pitlan Chinland Council ralkap hin biatak te a ṭhawn a hau. Teinak kan hmu pek tei hmu lo pek kha cu um rih seh. CC ralkap hi a ṭhawng taktak a hau mipi nih kan ṭhawnter a hau Chinram le Chin mipi nih an dawt ahcun. ZRA nih atu ah buaibainak an ser cuahmah i mipi Tongzang peng, Tidim peng mipi harnak an pek cuahmah timi thawngpang kan theih i an vok le ar lawng fir loin khuachung ah an inn chung khuachung ah ummi inn pawl chungah an lut i thilri pawl an duhmi an lak. Cun wifi hei ti pawl zong kha an lakpiak hna. An firpiak hna. Wifi ti tikah a hri he a hri khi a tan ti lo ka thei lo. Atu a box pawl khi maw wifi a men a men pi khi mah pawl khi an lakpiak hna i an kal an kalpi ti ka theih si. Le tu lio kan dirhmun ah Tongzang peng hi sac ralhrang nih sac ralhrang le ZRA nih buainak an ser ngai i mipi harnak an pe ngai hna timi kha tuzan le chim tuzan ah chim chih le langhter chih ka duh i hin hin kong in pehtlai atu ka chim cang bantuk in Chinram ah biatak tein Chinram a kilveng khotu ding le Chin mipi luatnak le zalonnak pe khotu ding Chinram a veng kho taktak ding le mipi hmai zoh bu in rian a ṭuan khotu ding cu Chinland Council pi lawng hi seh. Mah Chinland Council ralkap hin kan ṭhawnter i a thazaang kan pek i teinak kan hmuh piak ahcun kan Chinram hi daihnak a chuak lai. E tihin atu ning te kan kal peng i a rannak in kan mipi cheukhat ralhrang nih an control nak le ZRA pawl le Chin Tamia pawl an umnak hmunhma hin thianfai a si lo ahcun kan mipi an tuar tuk lai. Kan mipi ti lai Hakha holh ka hmang ko nain Hakha Thantlang ca lawng ka si dothlennak ka tuah lo i Chinram dihlak ca le Chin mipi ca dothlennak tuahmi ka si caah Chin mipi huap in ka chim ko. Le kan Chinmi zangfak ngai an si i an tuar ngai cang caah zei si poah ah mipi zong kan tha zong chuak ko hna usih tim kha chim chih ka van duh i ZRA zong hi lawlaw se cu van lor ta rih ko hna si law vok vok ti pawl cu zuar kan duh i tha kan duh ahcun Rawl dawt ṭha te pek ta si ko cu hnangam te umter umter a za cang ti tikah an zuar an tha tawn cu ve bantuk ZRA pawl zong khi tikhan van um rih ko hna selaw saram he dami ah an si ah na dannak um lo caah an caan a rau te la lo. Tungzang khua zong an ngai tuk cang i van um rih hna seh van lor rih ko hna seh kan mipi mitthli he Chinland Council ralkap nih an hnawh piak ṭhan te ko hna lai timi kha van langhter chin le chimchih ka duhmi a si. Asiahcun Damia Damia ZRA le SAC ralhrang kong kha cu kha vial siseh law Thantlang kong lei kan van lut hna lai i Thangthang Lian Thantlang kahnak kong kan theih duh deuh a si. Nangmah nih Thantlang kahnak kong theih na duh bantukin khan cheukhat nih Falam kong le Tongzang ti pawl ti ZRA cawlcang ning kha theih an duh ve caah nangmah chim duhmi lung kha van chim lo in kan caw la maw? Okay, ka lei Tongzang lei kong kha kha vek siseh law Thantlang lei dirhmun he a fak chin lengmang ko i SS ralhrang nih hmunhma kan chutmi tete zong ca um i amah kut ah a ummi tete zong um. Cun mipi ralkap zong nih an control mi tete zong um i Thantlang kahdohnak he a fak peng ko. A fak peng i zeiti tin hlei awk cu ṭha lo. Atutan ZRA nih sorry SAC ralhrang nih Thantlang khua chung an hmanmi hi drone drone le zei kan ti la RPG cun khi bomb dangdang pawl hriampi pawl an hmang hna i kannih lei hi an neimi bantuk in an nei kho ve lo caah meithal kuan he lawng khan ral an tuk i a har ngai zangfak ngai khi an si zangfak ngai an si zan zan zongah 120 120 bomb bak an hman i 120 bomb cu nan thei bantuk a thong zong an ti cheukhat Thantlang peng ummi cheukhat le mang ka chawn i ya ZRA sorry um dami a ZRA rong rong to ka lung an um le kan nei an kan nei tuk le sorry bak se Zack fighter lo thol di bom Thantlang kho chu a thlak rua ti tiang in Hakha peng sorry Thantlang peng um in ni cun an ka chim e asalo Zack fighter lo thol ni zan zan Thantlang kho chung bom a puk mi kha Zack fighter lo thol ni bom a thlak mi salo zan zan ni bom bom a puk pawl kha 120 bomb pawl an hman i 120 bomb pawl in an ṭhuat hna caah zei ka ti la khi zei ka ti la a thong pawl a thang tuk bia a thang tuk timi tu kha tu langter chim si ka duh mi si ZRA le World nih a kami hna a kami hna salo ti kha chim ka van duh mi si. LN sanga na paw a puar rih ko seh. Na chim duhnak cu zeihme si? Na chim duhnak cun hnangam te kha rum rih la, ka na tha te la, ka na tlai te la ti man na si. Na duh ning poah kha ra cawlcang ko, ka khir lo tuk. Mu. Kan tlai te la e, vei phun khi nang ka ruah men la. Nan duh ra ka tlai, nan duh ka tlai hlah, ka khir hna lo. Ka nunnak hi nan kut ah um lo, Pathian kut ah ummi si. Nang ka ṭhi phoi ruang kha ṭi rua ding ka ruah ding ne ma na ma ba dora chia minung ka si lo. A phoi si lo mi a ngam mi ka si lo. I'm ready for any time and everywhere. Okay, you can come to me anytime, bro. You're most welcome anytime, ha? Le hen van thio in kha ralhrang nih maw an lak maw ko se hen van thio in kha ralhrang kut ah um cang ralhrang kut ah um cang la atun Thantlang cu an si kho tuk in kan ralkap hna nih an kalpi i kahdohnak an kalpi cu mah lio a si. Le kha pawl ruang khan mi lung thei tuk ding um um lo. Pathian a ṭha bik kho an khan piak ko lai. Atu lio ah cun a lungdong mi tete zong nan um ko lai, phunzai mi tete zong nan um ko lai. Vawlei cung phung si. Lungdong lo kha biapi. Nanmah hmanh nan lungdong i nanmah hmanh nanmah nan lungdong ah cun ho nih dah Chinram a sersiam lai ti. Thantlang kong ah siseh, hmundang ka dang kong ah siseh, zei ka ti la lungdong lo te dong tiang kal ṭi hna usih timi kha chim ka van duhmi a si. Chinram ah SAC ralhrang lawng an si lo. Chin timi ah Chinram i ṭhawl ding, hriamnam chiater ding hriamtlai phu Chinram an tam tuk caah khan kan rian hi Chinram ah ralhrang tei lawng si lo i ralhrang tei hnu ah ralhrang tei tei hnu ah thil tuah CC ralkap nih thil tuah ding tam tuk an ngei rih. Kan Chinram ah kan ral si lo i a kan ral mi tam tuk an um caah hin pawl hi Damia pawl hin ṭhawl dih an hau. Cheukhat Damia le a hruaitu cheukhat cu an dai cang, an kaa cipter an si cang. I a tuah rihmi pawl hi ṭhuat khawh kan zuam a caan tong ṭhan hau te ding pawl kan si caah lungrethei tuk in um loin teinak zeitiah kan hmuh khawh lai ti tu kalpi hna usih tim ka chim ko bantuk i Thantlang khua chung cu zeidang khi chim deuh um lo an phom peng ko an kap peng ko mu an phom peng an kap peng atu nai zong kha ka van ka van live lai ah kha ka van hal hna i ah an tuar ngai kan ralkap pawl an tuar ngai ti ti awk a ṭha lo. Le khakha Thantlang khuachung kahnak cu siseh law mipi sinah a biapi ngaimi than ka duhmi pahnih a um Thantlang kong he pehtlai i. A pehtlai ah Thantlang kong he pehtlai an biapi ngaimi thil pahnih tuzan ah a hlei in Thantlang peng ummi ca than ka duhmi a um i pakhatnak ah Sopum le Tlangrua nan thei lai tiah ka ruah. So Thantlang peng ummi nan si ahcun Hakha lei nan si ah dangdang te Laitlang lei Thantlang peng lei hrang a rami pawl nih thei u law hngal ung ti ka duhmi cu Sopum le Tlangrua lam karlak te vuchip hrawnghrang lam khi atu lio ahcun a si khawh cun zul tuk lo ah a ṭha. Zul tuk lo ah a ṭha. A rawn cu drone nih nizan zongah cycle a citmi vuchip lei ah a dawi hna timi thawngpang nan theih ko kha. Le sac ralhrang drone nih vuchip lei a kai vuchip tlangrua le sopum karlak i ai chawkmi cycle pawl drone nih a dawi hna i drone nih a zul hna timi thawngpang theih a si. Le a si khawh ahcun Hakha ah Sopum le Tlangrua karlak ti Hakha le sorry Tlangrua le Sopum karlak lam hin cu lawlaw seh zul lo a ṭha. Lam dang um ahcun lam dang tu zul rih timi ka chim ka van duh. Drone nih cycle aa chawkmi pawl a zoh hna i a tawi hna timi kha thawng thei si caah nan caah him lo timi ka chim ka van duh. Pahnihnak ah van langhter chap ka duhmi cu zeidah a si ti ahcun Thantlang khua chung atu lio bomb an hmanmi hi a chia taktakmi si le chemical aa telmi si i a rim a rim nih khin a khu kan ti lai cu a khuvai nih khin hnar zakatila an hnar chung a lut i an kai an dawp ahcun an mit hna sen dih te cun an lung hna khi mit le khu hna an khuh. E tu lio i sac ralhrang nih Thantlang khua chungah bomb an hmanmi pawl khi ṭih a nung taktakmi le a chia taktakmi si caah zei ka ti la Okay, David Hlawn ka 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 phun na sile kan chim te la kha te mu ka van pe ta la le. Thantlang khua cu bom an hmanmi hi ṭih a nung tuk a chia tuk caah Thantlang peng a ummi zong a si khawh ahcun Thantlang kam hrawnghrang khi cu i chok tuk lo atu lio cu a ṭha. Nan ngandamnak ca zong a ṭha lo. Ralhrang nih an hmanmi bom khi a chia tuk. A khuvai a chokmi khi mu a hlei nga chia ca le bang ah a chia tuk caah Hakha zakatila Thantlang pawng hrawnghrang i chok le khualtlawn ngakchia khualtlawn pi hei ti pawl le vei pawl cu atu lo sem hmang hlah timi kha pakhat ah pahnih ah chim chih ka duh i atu nai ka chim cang bantukin tlangrawl le sopum karlak khi cu i chok lo ah le um lo ah ṭha timi kha chim ka van duhmi si. Drone a zuang peng i sac ralhrang nih mipi mipi an tuk lo kan ralkap an tuk lo drone nih an hmumi paoh bom thlak i ṭhuat an hman caah ka lei Thantlang le Sopum lam Thantlang peng Sopum le Tlangrua lam khi cu vuchip lei khi cu zul lo ah lawlaw sen nan ca ṭha timi kha dawtnak he tuzan ah chim ka van duhmi a si. Ala David Hlonching zeiruang ah dah ralkap thazaang a dar lio i kap lo i atu ah an thazaang a ṭhan i an i chap lio ah Chinland Council ralkap nih an kaa hna a ruang van chim ta law ṭha lai. A ruang cu a ruang cu CC ka chim ti lai lo. Ka unau ka unau na si i tam, tampi bia kan chim lai lo. Midang si hna sehlaw an ceih lai. Khakha thil na fian lo nak cu si cu. Thantlang khi dupan ka au ṭhami thil si lo. A ruang. Thantlang ka ahcun Hakha kan ṭhi lai ti a hau cang tu kan dirhmun ahcun. Le Thantlang Falam peng ah ralhrang kham lo in Hakha Thantlang hna an kai a timi tete kha tampi phunzai min an um i atu ah David Hlawn Chin nih bia ka hal bantuk in Falam peng kha Falam peng khamnak ah ralhrang kha tam tuk an ra tha hna ti. Cun hriamnam zong tampi an lak le Falam ah cun an lut ko. Falam peng kha ra kham kho hna selaw tu Thantlang ralhrang ti pawl hi kaan hau ti la lo. Foi tein lak an si lai. Atu i Thantlang khua chungah a lutmi khi zei zei ralhrang zei ralhrang dah an si nan ruah? Hakha a ummi ralhrang nan ruah? No. Atu i Falam peng i Falam peng i Chinland Council le CNDF i bawm i an kham mi an kham kho lomi SAC ralhrang pawl kha tu ah Thantlang khua chung an lu cu kan fian hau. Zei ruang dah kan pu le nih Thantlang ka hmasa lo in Falam peng ah ral SAC ralhrang an va kham? A ruang a um caah a si. Zei ruang dah atu na ka halmi kha nangmah lawng na ka hal lo midang tampi nih an ka halmi si. Zei ruang ah dah Thantlang ralhrang tlawmte an um lio ah ka lo atu hnu lawng ah an kah timi kha nangmah lawng si loin David Hlawn Ching a ka halmi tampi an um. Khakha nan maw lo nan fian lo caah si. Nan maw lo nan thei lo caah si. Kan mawhchiat hna lo kan soisel hna lo. A dikmi si nan fiang lomi cu pasal i hal thluahmah ding si ko. Le hal nan fian lomi le nan theih lomi kha cu nan duh le rak ka hal ko comment ah le khom cu kan leh hna la maw. Le Falam peng kha tu kham kho hna selaw Thantlang hin tu methel puak a hau la lo. Thantlang ah zeitindah Thantlang SAC SAC ralhrang nih zeitindah an rak ṭhut dir ti ahcun kan nih cun a kan kah lo cu kan kap ti hna lo an ti. Cu hla a hla nikum ah kha mu le amah um te an um ko. Le chim dum zeidah si tiah cu atu te nih Thantlang khua chungah a lutmi ralhrang pawl hi Falam peng i Falam i rak kaimi dawh an si cu. Falam peng Sasi ralkap nih thla sarih chung an kham hna i an kham kho ti hna lo i Hakha Falam in Hakha an lan. Hakha tlawmpal na din in Hakha in Thantlang ah sicung an ṭhu ṭhan. Hakha Hakha in Thantlang an lut an lutmi an si. Le Falam peng kha a ra bipi te tak mi si cu kan chim cang ko kha. Falam peng kan kham kho lo ahcun Thantlang peng tampi a him la lo, Falam peng tampi a him la lo, lam tampi a him la lo, Hakha lam him la lo. Hakha ah an lut ṭhan ahcun Thantlang peng lam tampi a him ti la lo timi kha The Chinland Information nih cutin tein kan chim i mipi Falam peng an kham lio ah hin biatak te kan thazaang kan chuah hau, hriamnam kan zelpiak hna hau tiin The Chinland Information nih ka aw zong pitlak in kan aupi nain mipi lei nih nan ka theipiak lo i nan zoh sawh ko hna caah nan dihlak na si lo maw cheukhat nan zoh sawh ko hna caah tu ah Hakha ralhrang lut i Hakha in atu ah ralhrang Thantlang an lut ṭhan. Thantlang an lut tikah Thantlang lutmi khi zeidah tuah na tim ti ahcun Thantlang khuachung khi thianfai dih i mipi thinlung ka buaiter, mipi thinlung lungdongter i mipi Falam bantukin Thantlang khuachung ah kir hna seh, Tongzang bantukin Thantlang khuachung ah kir hna seh ti khan duhmi si. Nan tahchunhnak ah lawlaw seh khi Thantlang khi kan chut hna seh la kan pe hna la ti cu pe ding hlah ka ṭhan sa ko lai. Le ka cu Hakha Thantlang cu kan zum ko hna. Falam kan unau cheukhat bantuk in le Tidim kan unau cheukhat bantuk in Thantlang hna cu nan kir lai cu ka zum lo. Dothlennak a dih hlan lo chung cu Hakha, Hakha Thantlang cu nan fim pa ko i thil nan tuaktan kho ko caah kan ralkap hna thisen hna khi hmaizahnak le upatnak nan pek thiam ko lai caah kan ralkap hna kutke a tlamtling ti lomi hna mitcaw cangmi hna upatnak le hmaizahnak nan thiam ko caah Thantlang he nan kir lai tiah ka ruat lo. SAC ralhrang duhnak he nan zul lai tiah ka zum lo. E Falam peng an khamnak ruang le Thantlang ah ralhrang an rak kah lonak ruang cu Thantlang an kah ahcun Hakha in ralhrang ke zut peng. Le Thantlang kah khi ralhrang an tlawm te nan ti. Ralhrang thazaang khi Thantlang khua chung an rak pawt lo cu. Thantlang ralhrang khi dih hna sehla Hakha an ra thotho lai. Ralhrang khi Thantlang lawng an um lo cu tu ah Thantlang in Hakha lam ti an um ti. Nai ah an ra lut tikah khatiang ka chim tiah lo online chung khi buainak kha chuak sun lai ṭha lo maw? CC ralkap chung cheukhat nih CNA kha cu khoika puai tel ti si khua an kham kham kho lo. Thantlang an lut. Le atu lio ah a biapi cemmi an kalpi mi cu Thantlang khua chung i mipi ralhrang an chuak kho lo ding kha kan ralkap hna nih an zuam mi cu si ko. Te chim ah cu mu. Si a hmaan kan nih cu ramdo um kan si i theih bantuk a ti cia in kan thei kho lo na chimmi ka zum ko ku naupa. Si ka lawm. Atu na chimmi ka chimmi kha dikmi si ko. Ka kan pu le zong hal ko hna law an chim ve ko hna la. Falam peng ralhrang kha kham ko hna selaw Thantlang ralhrang hin kaan hau ti la lo a tlai in tlai khomi a si. Ka hmanh ah ning khan an ṭhuat hna lai i a di lai. Falam peng kha bipi te takmi si cu. Falam peng kha rak kham kho hna selaw ralhrang thazaang kha a rak der tuk lai. Asinain Falam peng kham kho ti lo ca tu Falam in Hakha lei an lut, Hakha in Thantlang an lut. Atu Thantlang ummi khi Thantlang peng ah luh an i tim rih. Thantlang peng lawng lu si loin Thantlang khuachung i an lak tikah hmanthlak i video zeih i Kawlrampi huap in video le hmanthlak paoh kha an tar lai Thantlang kan lak dih cang ti lai tu ah kha tu ko Chak le Laitlang ah ti Hakha lawng ralhrang um ti Hakha ralhrang um Falam an um Tongzang an um Thantlang ah an um rih lai. Myo tam ai khan control lai khakha mipi thinlung laknak ding caah khan an tuahmi si. Le an la Thantlang khi van la hna selaw sung kan khan la maw ti cu khan hlah. Mipi nan khan hlan lo chung cu kha si. Kha ka bia van pe si. Nan fiang lo ti te cu razak te rak ka hal pa kong la ti kan le khom hna kan le hna le awk ṭha mi zong kan let ko hna la. Eli pa kan lawm tu kan chim peng ko lo Pathian nih hmang chi ko seh. Ka lawm. Sivai bawm a hmanmi kha rai te rat thum Thilphisia pum i hnu i a rim chuak lai i hnim ṭha ngai an ti. Cu lephiat hna khi a hna no tete kai i a hang dong ah ṭha an ti i Mandalay nih an hman ngai an ti. Aw si. Atu bom-vai Thantlang khua chung i bom an hmanmi pawl khi sivai khi ṭihnung tuk caah khan a van chim mi si le nan fim khur a hau ka ti cang ko ka chim cang ka nawl ti lo maw. Le Min Aung Hlaing hi remdaihnak serpi u si law zeidah a hlawknak ding a um timi kha mipi sinah tiah keimah zong bia halnak phun in kan tuah hna lai i comment tete zong van ṭial pah timi kha sawm kan duh hna. SAC ralhrang he khin tuah khan remdaihnak ser u si law zeidah Chinmi nih kan hlawkpi dingmi a um. Tlangcung hriamtlai nih zeidah kan hlawkpi dingmi a um. Zei ṭhathnemnak dah Chinram ca chuah lai i zei miaknak dah miaknak nak le hlawknak dah Min Aung Hlaing nih chuahpi lai ti ka si. Atu ah Min Aung Hlaing nih a dik a hman tlangcung hriamtlai pawl Naypyidaw ah ra u law meeting kan tuah lai i remdaihnak kan ser lai ti. Cu remdaihnak Min Aung Hlaing nih serpi a timmi hna cu zei bantuk remdaihnak dah si ti ahcun remdaihnak si loin kaa ti lo ding kha si. I kaa ti lo ding ti tikah zei bantuk in dah Min Aung Hlaing nih hruai lo uk a kan tim ṭhan ti ahcun kum 2008 2008 ti 2008 2008 kum 2008 i Min Aung Hlaing a kan uk ning kha kalpi ṭhan ai tim. Kha kan pu le nih an cohlan lo, tlangcung hriamtlai nih an cohlan lo. Kha kum thong le kum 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 riat i uknak a kalpi mi kha Chinram ah siseh, Kachin ram, Rakhine ram, Karen ram ti hmun dang ka don Shan ram ti siseh ti cu Palong lei sinah seh a dangdang hmun dang zong ah Min Aung Hlaing nih kum thong le kum riat i uknak kalpi mi kha kalpi ṭhan a tim caah tlangcung hriamtlai an lungtling lo i remdaihnak serpi duh lo. Pakhatnak Pahnihnak, Kawl cozah nih hin Chin miphun le tlangcung hriamtlai Kachin Karen vialte hi a kan hlenmi tam tuk cang caah an zum kho ti lo. Zum awk in Min Aung Hlaing um ti lo caah tutiang remdaihnak an serpi lomi si. Cucaah tuzaan ah zeidah langhter ka duh ti ahcun Min Aung Hlaing he khi atu ah khin remdaihnak ser u si law mipi nih double double sawm bak in an sung. Atu ah khin li ka chim lo CNA tham cu li ka chim bak lo maw Min Aung Hlaing he remdaihnak ser hna selaw annih cu Hakha khuachung an duh caan paoh lut kho lai. CNA khin tu caan ah Hakha khuachung ah duh pawl lut kho lai. An kal kho kho lai. Na mipi. Mipi an veng kho ti hna maw? Veng kho ti hlah. Atu an ram dei na ser hna selaw CNA caah cun hnahnawhnak pakhat ma um lo. An umnak Victoria camp te an um lai i Cu hlan bantuk an si ti lo nan thei ko atu ah cun thil lam tampi an i cak ong cang. Sipuazi lei in siseh thil dangdang lei siseh anmah ralkap i cawmnak cu a fuai lo a ol te cang. Anmah ralkap i cawmnak i cawmnak cu a ol te cang lai. CNA chungah khi maw tuah remdaihnak si hna si lo. Asinain anmah hlawknak ding ca rian a ṭuanmi CNA an si lo i anmah miaknak ding ca le anmah chungkhar ca hlawknak le miaknak anmah chungkhar damnak ding ca le sersiamnak ding ca dothlen a tuahmi an si lo timi kha an fian caah remdaihnak ser u silaw kannih cu daite kan um ko lai i Victoria headquarter ah khi an du sile ṭai in an sak la an du duat um ko la cu ti an du le sipuai in an tuah ve ko la cu ti le CNA ca cu tu hin lam hi a kau tuk ko. Sinain mipi zawn an ruah caah SAC ralhrang he hi van remdaihnak ser si law kum thong le kum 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 thong le kum riat i a kan uknak a kan uk ning kha kan mipi uk ṭhan sual hna selaw a sifak mi an sifak chinchin lai i A rummi hi an rum chin lengmang cala an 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 rum chin lengmang lai i dothlennak kan tuahmi sullam a ngei lo timi kha an theih caah do zakatila um remdaihnak ser duh lo mi si. Ka kha mipi nan fian hau. Pakhat nak, pahnihnak mipi nih nan fian ding mi thil pakhat. Atu an meo hlan hi remdaihnak ser lai i dothlennak kan tuah mi kha sullam zeihmah ngei ti lo kum nga chung. Kha mipi nih kum nga chung nan thawmi tangka Mipi nih ram ca tiin kum nga chung nan thawmi tangka ralhrang he ramdaihnak a ser ahcun nan tangka kha pakpalawng ah cang lai. Nan thlen ti vialte kha ram thum na ummi nan si, ram hnih na ummi nan si, ram chung ummi nan si, ram ralhrang he ramdaihnak ser u si law kum thong le kum riat ah kan uk ne kan uk ṭhan lai i nan tang tangka nan thawmi vialte kha sullam a ngei la lo. Pakhat ah pahnih ah Kan ralkap hna nih kum nga chung thisen an pek cangmi, mit an pek cangmi, kutke an pek cangmi, a nung ko buin kut a ngei ti lomi, hna a ngei ti lomi, ke a ngei ti lomi kan ralkap hna nih pum le thisen an pekmi kha pakpalawng ah cang lai. Kum nga chung ral an tukmi le dothlen an tuahmi kha sullam a ngei la lo. Pathumnak, mipi thisen. Kum nga chung kan dothlennak ah kan ralkap lawng an thisen a luang lo i kan ralkap lawng an thi lo. Mipi zong na chungkhar lila thimi an tampi lai nan theih. Bom thlaknak in nan chungkhar lila a thimi an tam tuk. Mipi thisen sullam ngei lo ah kum nga chung kan dothlennak kha a cang lai. Me Aung Hlaing nih kum thong a zia a zia rem a tim lo zeihmah thlen a timi um lo. Kum thong nih le kum riat i a kan uk ning kha uk le hruai kan tim ṭhan. Ana a til hlan i a kan hruai ning khan. Kha si. NUG a cawl kho la lo. Khetri an cawl kho ti la lo. Anmah umnak te lawng um cang lai ca mipi an veng kho ti hna lo. Kum nga chung mipi nih tangka nan thawmi sullam ngei la lo. Mi kan ralkap hna nih thisen an pek le nunnak an pekmi sullam a ngei la lo. Mipi thisen bom thlaknak in nunnak liammi kan mipi thisen le nunnak kha sullam a ngei la lo. Kha kha mipi nan fian hau. Van pe chap rih dingmi cu inn le lo a rawkmi vialte khi sullam a ngei la lo. NGO nan ti men la. Ruachan a tlawm. Alo. Kan ram ah cozah taktak kan ngei lo i kan ram ah teinak taktak kan hmu lo ahcun hmailei ah bawmnak kan pek ko lai cu Kawl cozah nih khi atu ah khin Falam bantuk in khin tingkua ting ting zahnih ting zathum ting thong kharong khi bawmnak in pe ve duh hna rak kir ti selaw Thantlang khi kir man u zar kha zar hin nan ei ding tu khi an dai hna lai ma pinah tua ding nan ngei ti lo ei ding nan ngei ti lo nan inn le nan lo khi dan ser piak hna lai anga lo Ralhrang he ralhrang nih ralhrang le ramdaihnak kan ser ta chun ralhrang nih sinah va kir Thantlang ah khin NUA nih NGO nih an zuan hnawh men hna la NUG nih zei ngai tu a tuan la lo theih ko NGO nih an zuan hnawh men hna la voikhat bak si la lo cu chungah zakhat ah som 100% ah 20% maw 30% nan kut ah phan lai a dang kha cu namah nih tuak ve cang ko kha si Me Aung Hlaing nih remdaihnak ser cu a duhmi a duh lomi kan um ṭung lo. Ralhrang le kan ralkap pawl katar peng i thiter an thisen luanter cu hong dah duh cio la kan duh cio ṭung lo. Cheukhat nih nang ka ti ngol cang u nang ka ti the Chinland Formation nang mana khara tuk nang ka ti cu. Ka ṭuan dingmi the ka ṭuanmi the Chinland Formation mipi sinah thawngthanh mipi sinah thil sining ralṭha te a chim ngammi miphun dang hmai a zo lo in ralṭha te ramca rian ṭuan ngammi the Chinland Information bantuk nan um ah ka rian ka chong o nan rian ka chong ve na la ka si nangmah na ral tuk a ka tim nan tam ngai cho Hmailang bak in ka kum a kum kum in ka chimmi ka aupi ngammi a dikmi cu a dik bak a dik lo cu a dik lo tiin a aupi ngammi the Chila information bantuk in ka rian a ka chong ngam ding nan um ahcun kham rau tuan ko lai tlanglung ka au lo a dang thil ka tuah mi a tam piate chim ahcun mipi sial lang tarok tha lo Le kum nga chung i kan ralkap hna thisen sullam a ngei la lo. Mipi nan a thimi sullam a ngei la lo. Kutke tlamtling ti lo mipi chung zong an tor sullam a ngei la lo. Mipi tangka nan thom sullam ngei la lo. Zei ruang dah sullam ngei la lo? Kum thong hnih le kum riat i Myo Hlan ana a tin hlan a kan uknak kha pe uk ṭhan a kan tim cu. Mah kan uk ṭhan mah bantuk kan uk ṭhan ah kan dothlennak cu sullam ngei ṭung lo. Kha vialte dollar in nan thawmi Nan thlacamnak vialte te. Mitthli thlak in Pathian sinah thla nan cammi vialte zeidah sullam ngei la? Ngeih lo cu. Chinmi Meng Aung Hlaing nih aana tin ruangah le kan do ruangah Chinmi kanmah le kanmah i hmu thiam lo ruang i kan a thami hin teh sullam ngei maw? Sullam ngeiter hna usih. CC le CB an a kai i Chinmi le Chinmi Meng Aung Hlaing ruangah Rakhan ruangah kan a thami te sullam ngei ma ngei hlah. Tha te kan tuak hna lai. Atu ah hin kum thong le kum 20 le kum thong le kum riat i a kan uk ning te khan uk a kan tim i remdaihnak serpi a kan tim ca kan pu le nan duh lomi si. Remdaihnak ser can duh tuk ve ko. Honda zingchiar ram tang um ca fuam lai. Honda zingchiar zanchiar tha thi i tlo i ar thi tang ah vazak fighter rak kai ti thongpang thei bu i ca duh lai. An duh ve cio ṭung lo kan pu le pawl zong nan mah nak i ralhrang he remdaihnak ser an an thei deuh. Kan Chin mipi nih nan tuar ding mi le nan tuar cang mi le nan tuar nan tuar lio mi le nan tuar te nan ton te ding mi kha an thei ca dawh mipi rak kan thei thiam ko kan tei hrimhrim hau tiah an au peng mi si cu. Nan tangka thawmi sullam ngei la lo te, nan thlacam mi sullam ngei la lo. Nan khua mipi, nan tlang mipi, a thi mi pawl khi te vanlawng ruangah. Nanmah chungkhar nan hliam lo ruangah le nanmah chungkhar cu buai na um ve lo ruangah na pawngkam minung zei a thimi tuakpiak lo nan um sual ahcun khakha Bible nih na innpa va daw timi kha na ngan bak cang. Khrihfa na sinak tling ti lo. Thil in kan thei tuk ve ko nang ka ka tuk keimah zong atu lio lebang an cun a ka bak nang ka ka. Hmaitawn ah ka timi nan um, cakuat ah ka timi nan um, a ka a ka khawlmi nan um, a ka chawn nan um. Keimah he nang ka ṭhuat tuk cu. Kan ralkap pawl a thi e vai nge nan ti. A dik a hman thi ko. Ramca na pe. Thir sila thi mi kan ni zong her sila kan thi ve ko lai. A thi cia mi te zeitin dah um lai? Kan teinak ding lam kan kawl hau ka ti duhnak ka si. Kan ralkap thimi hi nanmah nak i kei cu nan nih ca online chung lawng nan hmu hna. Kei cu kan ralkap hna a thimi, ka hawile thimi, an muihmai, an thisen ka tong hi a tam cang. Mah bu hin nan hmai ah ka vuivai rih lo. Kei zong nih kha kha cu ka thi ve te la ti kaa hngalh. Zei bantuk dah ka thi lai ti cu kaa thei lo. Me on hlan ruangah kanmah chim le chim in kan kap i kan that. AA ruangah zong kan hrung kan that. Me on hlan ralkap nih kan Chin mi a kan tlaihhrem piak. Rakhan zong nih kan Chin mi a kan tlaihhrem piak. Hi vialte kan Chin ram ah an tuahser hnu ah maw kan dothlennak cu Me on hlan nih rem daihnak kan hei ser hna. Nga lo te. Tha tein pe khua nan tuak ding si cu mipi hna. Kan lungtho menmen in midang kan pawngkam nih dothlen ramdaihnak ser cang ko hna seh an ti ruangah khua ruat ta lo in na pawngkam minung pakhat bia chimmi nih dawh na thinlung an tai le na zul cu. Hlawknak le miaknak pakhat hmanh um dah lo. Atu tiang kan dothlennak hin kan tei lo ahcun hmai hmailei ah Kawl miphun nih Chin miphun a kan nek thai cang lai. Cu hlan nak i meo hlan i aana tin hlan nak in Kawl miphun nih Chin miphun a kan nek thai cang lai. Kan pawngkam ramri lei a ummi nih ti Chin miphun a kan nek thai cang lai. Tlangcung hriamtlai zei a kan rel ti la lo. Tuan Meo Hlan nih federal pek cu chim hlah u. Kan Chinram cheukhat hmanh khi kanmah te uk khawhnak ding pek a kan tim lo cu. Cu hlan bantukin kan biaknak zong ah na tlai ṭhan dih a tim cu. Ramdaihnak ser kong he pehtlai a chim ya maw? Cu hlan i kan biaknak le kan caholh vialte zong ah na tlai ṭhan dih a tim. Chinmi kha amah kut tang ah umter peng kan tim cu. Khakha zia nan duh duh ding si ṭung lo. Salai Ṭial Lep, No, a ralhrang hi kan tei kho taktak hnga maw? Kei cu ka zum lo. Fiang tein a kan chim la. Tlangcung hriamtlai vialte tlangcung hriamtlai vial ve kan lung ai rual lo tuk le kan theih kan tei kho lai ka zum lo kei cu. Na chimmi kha tu lio ah advantage lak mi tampi nan chim ve mi si na bia kha maw? A hmaan. CC ralkap chung zong ah an palnak tampi a um. Um. Asinain khakha kum khat hrawnghrang lawng a si maw? Kum thong le kum 20 kum thong le kum kum khat kum 20 le kum khat in kum thong le kum 20 le kum li tiang CC ralkap hmun khat te ah lungrual tein ral do ko. Mipi nih nan hrawh hna. Kan ralkap le mawhchiat hna hlah u, mipi nih nan hrawh hna. Mipi dihlak nan si lo maw? Pengtlang feeling kan uar tuk nak ah kan hrawh hna kan ralkap pawl. Kum thong le kum 20 le kum khat kum thong le kum 20 le kum li tiang zeitluk dah ral an tai Chin ram ah. An ka mi Thantlang lawng pe lak lo ko cu dang thut an lak thlu ma ko sta. Zeiruang dah kan ralkap an rawk? Pengtlang feeling ruang si cu. Ṭha te khua kan tuak a hau. Asinain mipi nih nan fuat tukmi le mipi cheukhat nan fuat tukmi nan duh lo tukmi lungrual lungrual lonak kha tuah zeitindah a rual kho lai i lung ai rual lomi zeitindah kan lung ai rual kho lai i zeitindah hmunkhat ah kan kalṭi lai i kan ral kan tei kho lai tiah Chin Army an dir cang ko. CGF ti si ko maw? CGF Chinland Government Force Chinland Government Force an dir cang ko. Zeitik ah dah training an kai lai? An kai cang maw? An kai lio maw? An dih cang maw? The Chinland Information online chungah chim awk a ṭha lo i mipi nih nan duhmi thil ah a kal ko. Nan lung dong hlah seh. Kha an lung a rual lomi kha pengtlang hruaitu nih upa nih zeitindah kan lung an lung kan rual te hna la ti ung ca rak hol ung ca nanmah cawng pe muṭi cu cheukhat CDM nih zei ruang dah CNA an zuam caw Zia CNA an mawhchiat. CDF pakhat le pakhat zei ruang dah na mawhchiat? CNA le CDF zei ruang dah na mawhchiat? Bia khua kan dah rat hmasa. Kum thong le kum 20 le kum khat in kum thong kum li kum kum li tiang ṭha tein ral do ṭi ko. Zia kum thong le kum 20 le kum li hnu in Ramdang ra tlungmi nan tam ngai kha maw? Kum thong le kum 20 le kum li hrawng hrang ah ramdang ra tlungmi nan tam ngai kha maw? Zei bia dah bia hna nan rawn mi hna um sual maw? Zuamcawh ah bia hna nan rawn nan rawn mi hna um sual maw? Nanmah nan ṭhawng deuh, an ni caan dar deuh ti hna um sual maw? Kan dawrawn a ṭha deuh, an dawrawn a chia deuh. Kanmah hriamnam a tam deuh, anmah hriamnam a tlawm deuh. Kannih pengtlang kan tam deuh, annih pengtlang an tlawm deuh timi bia hna um sual maw? Ṭha tein nan tuak ve maw? Online chung bia kan chim ah siseh, krong lei in ti, cabuai chung bia ruah siseh, zei bantuk bia dah chuak nan thei ko cu ta. Kha bia kha ralkap ralbawi nan chim maw? Nan tuak maw? Ralbawi nan chim an chim maw? CNA le CDF one command, one army, one budget an kal kho lo nak i zuamcawhnak lungthin CNA ralbawi nih an chim an chim ka thei bal lo. CDF ralbawi nih an chim an chim ka thei tuk ve lo. A chimmi hin tam deuh cu mu online chung in special case, online chung in president, online chung in secretary, online chung vice president awka in kha bantuk bia kha chuak i kha bantuk bia nih khan ralkap thinlung kha a tei tikah pengtlang feeling a chuak. Kan ṭhawng deuh, an dar deuh, kan hriamnam ṭha deuh, an hriamnam a ṭha a chia deuh timi a chuak i kum thong hnih le kum 24 hnu in CC chung CC ralkap an rawk mi si kha. Kum thong hnih le kum 21 in kum thong le kum 24 tiang ralṭha te an do ṭi ko. Ka cu kan do lan ti lang kal an kir an kal ṭi an kir ṭi. Falam peng ka zia rawk. Ralbawi nih pengtlang fial in kon chim sa lo hi aw. Ralbawi nih peng zuamcawhnak bia an chim sa lo hi aw. Mah bantuk zuamcawhnak bia, soiselnak bia, kan cak deuh, kan ṭhawng deuh timi bia hi Kawlram i Chin ram i a chuak hmasa lo. Ram thumnak i mah bia chuak hmasa maw? Kan ralkap hna nan mawhchiat hna. Nan pengtlang ah ṭha te va check awk. Piatteng ka chim ko la ka cu. Nan pengtlang ah va check bawk ṭha te. Pengtlang ah va check ung law nan ralkap hmurka in zuamcawhnak bia he a chuak hmasa lo. Hruaimi ka i a chuak hmasa lo. Hruaitu ka i a chuak. Bawmmi ka i a chuak hmasa lo. Bawmtu ka i a chuak hmasa. Ka kha mipi nih fiang lo. Kan ralkap nan maw chim ngai na cu ka cu. Thei cu. CDF zong maw ve lo te, CNA zong maw ve lo te. Tangka nan ti khawh cang tikah nan chim caan ngei hau cang cu ah CDF zong CNA nih a fiangmi le CDF nih a fiangmi cu ram kan nih cu a thiangmi dothlennak kan kalpi caah ram thumnak bawmhnak tel loin kan dothlennak he sual teinak kan hmu kho la lo caah an ti i zeipaoh hi zakhat chungah 80 cu ram thumnak ummi nan bia ka dawh an ngei cu. Hruat a domi nih a do lomi bia an ngei cang. A kapmi nih a kap lomi bia an ngei cang. Khakha mipi nih kan fian a hau. Keimah nih ka keimah hi va ka let ta zangfah tein thisen nih hin ram a daihter la maw si lo ah cabuai cung in dah a dai hnga. Thisen tel loin cabuai cung um kho lo dothlennak ah. Na bia halmi chungah kha tuah awlnak in le ko ning law a ka lehmi cu Thomas ti si rua ka ti. Keimah hi va ka let ah zangfah tein thisen nih hin ram a deiter la lai maw siloah cabuai cung in dah a dei hnga? Thisen tel loin cabuai cungah deinak a um kho lo i cabuai cung um loin thisen thisen a luang kho ve lo. Atu kan a cungmi he cabuai le ṭhutden si. Chinmi nih kan cabuai le kan ṭhutden kha Chinram ah kanmah tein chia kan duh. Asinain Chinmi kan cabuai le kan ṭhutden kha Kawl ralhrang le Myo Aung Hlaing nih a kan cawipiak i amah kanmah ṭhut ding tu amah kan ṭhut amah an ṭhuh caah kan buaimi si. Cabuai tel loin thisen a luang kho lo. Thisen luang loin cabuai a um kho ve lo. Na bia halmi kha na fiang lai tiah ka ruah. Olte ka ruah tin ka ruah. Na fiang ma fiang lo si na kal chap ko. Na kalmi kha keimah hin va kal ta zangfah tein thisen nih hin ram a deiter lai maw salo cabuai cung in dah a dei hnga. Cabuai tel loin thisen a luang kho lo. Thisen tel loin cabuai a luang kho ve hlei lo. Na fiang lai ti ka ruah. Chim duhmi cu na ka hal duhmi chungah khan a phi ngai cu zeidang si tiah cun thisen i thisen hi a luang ko nain i tha dih le thisen i chua dih i taih tim cu am la lo. Asinain kan thisen kan chua kan chua lai i kan phom kan chuat lai a donghnak ah zakatila Zeikatila mah thisen kan i chuah cuahmah lio ah khan Chin hriamtlai maw an lawng dong hmasa lai Me Aung Hlan dah timi kha kan kalpi mi si. Me Aung Hlan i an thisen ka chuah lai, buainak ka tuah ka buaiter hna lai i an lung a dong ka hngah a hngah ka hngah la ti kha si. Zeitik ah dah thisen nih an lung ka dongter la ti kha si. Kan nih zong nih zeiti zeitik ah dah thisen nih Me Aung Hlan dong hi lung kan dongter ve la ti kha kan zuam ve mi si. Kan cabuai kha Chinmi cabuai le ṭhutdan kha Me Aung Hlaing nih a lak i Kawl miphun cabuai le ṭhutdan kha Chinram ah chia kha kan duh lo. Kawl biaknak Kawl Chinmi kan biaknak kha Me Aung Hlaing nih a kan tlaihpiak le Kawl biaknak phungki biaknak biakinn kha Chinram ah ra ser. Nan fiang lai. Chinmi kan cahawl kha Me Aung Hlaing nih a tlaih i Kawl hawl kha Kawl miphun nih a hmanmi hawl kha Chinram ah a rak chia. Chinmi kan ca kha Kawl nih Me Aung Hlaing nih a lak i Kawl ca kha Chinram ah a chia. A lengtalam he kan thlenpiak dih kha kan duh lo. Mah bantuk kha kan nih cu kan fian caah atu tiang nan lungdong lo nan dong nan lungdong zong ah kan lungdong kho lomi si. Chinmi kan hawl cu Pathian a kan pekmi si. Chinmi kan ca cu Pathian a kan pekmi si. Kan biaknak zong Pathian sin ah rami si. Kan ram zong Pathian a kan pekmi si. Mi ta pakhat firmi pakhat um lo. Mi ram fir dingah, mi hol fir dingah, mi ca fir dingah, mi biaknak fir dingah ral kan tuk lo, dothlennak kan tuk lo. Kan mah ta a si cia mi kha lak ṭhan kan duhmi si. Nuhrin covo kan ngeimi, rai kan ngeimi kha kan ram ah chia ṭhan kan duh caah tu tiang kan domi si. Kan mipi nih kan fian hau. Pa Hram a dangpi hal ko ning law Pu U Puite he nai hrawng a thong dai ngai a dam si. Pu Puite he atu lio ruangah a van dai ngai. A ruang cu a rian tam tuk. A rian a tam tuk ka ti ah khan cun nan theithiam ko lai. Kha vial kha kan leh kho sel maw? A dam ko Pu Puite a dam ko. A rian a tam tuk a buaipi ralbawi pakhat si tikah atu lio kan dirhmun ah ralbawi a dangdang na man cio lo. Amah zong a man lo i meeting he an nau le thil tuah ding pawl zong kha amah nih ṭangvuan lak dih tikah Pu Puite he a man lo si a dam deuh si ko ti ka chim ko duh mi si. Thangthang ṭha atu lio mipi hin dakaw hna kan hnok tu cu fim ai timi kan tam tuk. Lairam na dawt ahcun kan ralkap hna hi daw ko hna usih. Si dik mi si. Kan ram caah biatak tein rian ṭuan ko hna seh. Le ka chimmi ka si ko. La donghnak le kalpak ko hna usila tuzaan ka chimmi chungah khan SAC ralhrang he remdaihnak ser hi kan duh maw tiah cu kan duh. Asinain kan duh tiah keimah zong ka duh mipi zong nan duh ko. Kan kan pu le zong nan duh ko. Nain remdaihnak ser u silaw hlawknak pakhat tel a chuak lai maw? Kum nga chung kan thisen a chuak cangmi kum nga chung kan ralkap kan mipi thisen a luang cangmi hi sullam ngei la maw? Mipi nih kum nga chung tangka nan thawhmi sullam a ngei la maw? Cun mipi nih thlacamnak siseh, kan ralkap hna hliam an tuarmi vialte sullam a ngei la maw? Kan inn le kan lo a rawkmi sullam a ngei la maw timi kha chim le phuan ka van duhmi a si. Le mah Myo Hlan nih hin ramdaihnak ser a duh sela ta cun aw Chinmi khi a kan uk dan le kan hruai dan pakhat thleng sela ti. Tahchunhnak ah Chinram cu namah te uk ko ve ko. Namah zong nan duh ding in Chinram chung ah hriamtlai phu um ve ko, palek zong ve ko. Keimah zong ka ralkap zong kha a caan ah um pa ve ko la se tu a ṭhatnak lei deuh na kha van kalpi sela tahchunhnak ka ti aw. Kha cu kan duh ve ko lai. Asinain anih cu dothlennak kan thawk hlan i a rak kalpimi law, dothlennak kan thawk hlan i a rak kalpimi thil vialte kha atu ah hman ṭhan le kalpi ṭhan ai tim cu. Kha kha kan duh ahcun kan lungtlin ahcun dothlennak kum nga chung kan tuahmi sullam ngei la lo cu. Kha kan mipi zong nih kan tuak lo i kan mifim tampi zong nih an tuak lo i zeitin dah kan chungkhar kan hlawk la kan miak la ti mi rumro kan tuak kan ve cu. Cu hlan zong a rum in cun nan rum ko. Dothlennak kan thawk hnu zong a rum in cun nan rum thotho ko. Nan kir tikah rum in cun nan rum ko lai. Nanmah bantuk a rum ve lomi ṭhanchonak lam a ngei ve lomi mipi caah kha dothlennak kan tuahmi si cu. Mm. Le zei si poah khan Atu lio he na mawhchiat ngaimi thil pakhat tu atu ka chim cangmi zeidah si ti cun khi kan ralkap pawl lung a rual lo timi ko ah hin zeiruang dah lung a rual lo timi kha nan pengtlang cio rak kawl timi tu ca chi kan duh hna maw? Nan pengtlang cio ah va kawl u. Piat tein ka chim ngammi cu hin si. Hriamnam thazaang kong siseh, pengtlang feeling kong siseh, raltuk kong siseh, zeipaoh ah a thiannak lei ti ko ti. Kan ra Chin ralkap si Chin ralkap Chin ram ah ummi hriamtlai ka in a chuak hmasa mi a si lo i pengtlang feeling zong hi la Chin hriamtlai CC chung tel hriamtlai chung in a chuak hmasa mi si lo. Hi vialte hi pengtlang feeling siseh hriamnam i zuamcawhnak siseh ti pakhat le pakhat hriamtlai i zuamcawhnak he pehtlai in bia bia biaka le thil a chuakmi hi ram thumnak lei he ai thok hmasa. Chin ram chung ah um lomi sin nih a thok hmasa maw? Khakha nan pengtlang hruaitu cio ah kha a kum an bia chim online chuan bia chim ka ngai ṭha hmanh u. Kan ralkap mipi ralkap pawl CC sia CC ralkap CDF CNN sia mipi nan ni tangka thawmi nan si hriamnam a cawkpiaktu nan si eiding ti rua petu nan si tikah nan bia khan ngei ve cu. Nan ma sin ah thokmi lawng te kha si piat te chim ah chu mu kan ralkap nan mawhchiat mi hna zong li chim lo tu cu nan ma nan si. Hruaitu cheukhat an lung nan ha tak hruaitu cheukhat an lung hak tuk cang tu ah lung bantuk an lung kha hak tuk cang caah kha pawl kha a hlan ah ti lichim lo tein mi zong nih thei huaha lomi kha tu ah online chuak mi lar a chuak mi an tam tuk cang cu mu tikah lar peng an duh tikah lar chinchin an duh tikah Amah nih a tlaimi a hruaimi hriamtlai phu, amah nih a tlaimi a hruaimi pengtlang kha a ṭhawng cem phun in siter an duh, a duh an duh peng. Cu ve bantukin a bawmtu nih bawmtu nih a chimmi bia kha a bawmtu nih a chimmi bia kha a bawmmi nih a ngei ve cang. A bawmtu nih nifatin bia a ruah tikah a bawmmi pa nih bawmtu bia kha a lak ve cang i a thinlung ah a sia ve cang. Kha tikah lungkhongnak kha a chuakmi si. Khakha mipi zong nih ṭha tein nan tuak a hau. Kan ralkap hna nan soisel men ah he a hram nan tuak hmasa hau cu. A hram tuak lawng kan kan ralkap nan mawhchiat thluan nan mawhchiat hna cu. Khoika an dah lungrual lonak, pengtlang feeling, hriamnam i zuamcawknak kha Thantlang kah lio hna kha nan thei ko cu. Kan drone, kan hriamnam, kan meithal, kan rocket ti pe lar ngai kha. Silo ma mipi nan thei ko cu. Zei pengtlang ka ti lo maw, zei pengtlang hriamtlai ka ti lo he. Kanmah kanmah kan bia chim nan thei ko sta. Mupi zeizah ci mupi hrimhrim zeizah dah um? Sisi chung tel ah mupi pakhat a hmang ding kha mupi tam tuk um cu. CNA hriamnam a ṭhawng deuh. CDF hriamnam a ṭhawng deuh. Hakha CDF hriamnam ṭhawng deuh. Zophei tahchun ah Hualngau ti, Lautu tahchun ah te khin. Kan hriamnam hna tu zuamcawhnak kan hman ko cu. Cu kan hriamnam kan hman le cucu kan lak, cucu kan tei kan ti ko cu. Kha vialte khoika in dah bia chuak? Aho nih dah chim? An tarnak page pawl khi ta CNA CDF an si an page page a tar an tar mi khi ta Kawlram Chinram ah hriamtlai phun in dah an tlaih ram thum na um ni dah an tlaih aho nih dah khi video khi a tar tha ten tuak o. Zuamcawhnak hriamtlai, zuamcawhnak hriamnam, zuamcawhnak ralkap thazaang, pengtlang feeling kong he pehtlai in khoika in dah bia han chuah hmasa. Ram thumnak ummi nih ram hnihnak hriamtlai kan si hriamtlai pawl nan rat ti hna na kan ti nan vei hna ti a taktak ahcun nan umnak ram in dawh ram ramlonak kha chuak cu. Pengtlang pengtlang feeling a thok cu. Ka ka chim te kha rak mawhchiat hlah mu. Kan ralkap hna kan pu le khan nan soisel peng hna tikah pengtlang hruaitu lawng a pumtertu a ṭhawnter a ṭhawngtertu hong dah a si. Na man nan thei ve lai. Yawan bazar an kal lo, wan army an kal lo, wan comment an kal lo. Mah le pengtlang cio pe thazaang ngei cio cang cu. Hriamnam pen ngei cio cang cu, ralkap pen ngei cio cang cu. Sian ek ngeimi thilri pe tam tuk an ngei ve cang cu. An minung lawng pe sian ralkap an tam cang cu. Hriamnam cu an ngeimi a a zat pa dih cang cu. Pa le pa hriam training kai ca dang ko nain pa le pa hriamnam hna van i khat pa cu i ṭi timi cu am lo cu. Lungkhong lawng cun ṭha lo cu. Lungkhong lo cun ṭha lo cu. Cucaah CNA na mawhchiat hlan ah CDF hruaitu hna na mawhchiat hlan ah mipi lei ramthunnak lei hruaitu hna nih khan ṭha tein khua ra tuak hmasa u. Pengtlang feel atu tiang zong mah tu ram zuamcawhnak lungthin a ngei rihmi hruaitu zong tampi nan um rih lai tiah ka zumh. Maw? Ram le miphun nan dawt ko ahcun ram le miphun ca hriam kan tlai ko an ti ahcun one command one army kal hi a har lomi si. Ram kan dawt taktak ko ahcun miphun kan dawt tak ko ahcun ram le miphun ca hriam kan tlai kan ti ko ahcun kum thong hna le kum 20 le kum li tiang CNA hruainak in dothlennak ral an tuk peng. Kum thong le kum 20 kum li a van dih in zei ruangah dah kanmah commander kan ngei ve ko kanmah hruaitu an um ve ko timi bia chuah lungpuamnak khuakan dah a rat. Pakhat le pakhat i zuamcawhnak le kanmah kanmah kan ṭhawng deuh kan thazaang za ve ko timi kanmah kan i tel lo ahcun ral kan do kho lo ti, ti, timi lungthin a hung dah a ngeiter hna ṭha te ruat u. Kha tuzang kan ruah khom kha vel siseh law thazaang tu kan ruah ṭhan te hna lai kan tong ṭhan te hna lai atu tiang the Chinland Information. Tual pum zei chim duhnak si. Thazang tu kan tong ṭha te hna la tu tiang ka thazang ka petu nan dihlak conglawm na tampi ka ngei ka cu piat piat ta tang ka chim thluahmah ko lai nan tua a simi kha sini tein ka chim ko lai tate ummi poah ka phuan ka chim ko caah fa sak hlah u a dikmi si ko ca mu thazang tu kan tong ṭha te hna la. After God bless you, have fun, guys, love you all.